Bebon lok, indi iron fencing nei, indi dole guri. Pijedi iron fencing elo. Pottani so hikke dol. Te morobo ikke potte. Dumuri dumuri jongol hocche mor. Sangadik gurine dol. Wow, beautiful. Te bebon lok, ei location-an mui mone gorong picnic spot oi, sangadik gurine dol age. Tumi berele hamakkai gurine ei pariba. Hintu hokko tourist dega agonne, tara olode bodol todol, beer bodol indi pele don mane. Ekdom dol location, undi pot age, ar indi je line paribe dol gurinei. Sode belok ekdom puro, hi hoide, gulap phulo sanye ibe, dol. Bebon lok bera sagol jadon, oi so bera sagol. Ami sinittun icche, indi jebar elo jadon puro, bapre bap, ei so puro bera sagol. Te bebon lok digila do tumi scenery puro hobar nei. Beautiful scenery puro hobar nei. Sero hittedi ekko gaj bangi pocche undi. Se goran bondo, hintu ei goranit manuj nei, hono tourist nei, puro bondo age. Redot dor guribo ene je. Belok sodok purinei aro bej dol lager, puro hobar nei. Te bebon lok, ibe mo selabo, undi mo sorbo. Ami tinjone icche morning walk gorar. Ekkunu sedok thanda noi, belan nigille. Te tomare degilung, sangadik gurinei dol. Tumi jani berebar sode oi ittun, je nahi Delhi tan, Delhi guron hamakkai gurinei tumi idu e pariba, bere pariba ei. Bari dol, sangadik gurinei dol jagagan. Te indi hotelun jempai hinibar ole mane sittun hina nei eba, idu olode bana nature mane jar jongol fresh obatte ai. Kuno ami hotel room lubongoi aro. Te ei video bo gom pele mane ekkena like, comment, share guri diba. Ar judi first time icche de channelot, doya gurinei ekka channelot subscribe guri diba. Te lak pebong next video bot, se kom bocchono gome thakko, bye bye, take care.